Fan go bhfeice mé. Bhfuil sé? Níl go fóill. Fan. Tá! Tá sé ar an líne anois. An bhfuil? Yeah, tá. Cloisim thú. An bhfuil tú ann? Yeah, tá. Yeah. Leis na... Conas tá an craic? Ah, tá an craic go breá. Conas atá? Conas tá tú féin? Bhfuil tú ag dul go Droichead Nua? Níl. Ní bheidh tú ag an cluiche. No, ní féidir. Bhuel, an cé, ar an gcéad dul síos, ní féidir ticéad a fháil. Tá sé díolta amach, so ní Mar is, féidir ticéad a fháil. yeah, is páirc cuíosach bheag é, nach ea? Is páirc... Yeah, tá sé, tá sé ró-bheag, you know. Nuair a bhíonn na Dub, Dubs ag taisteal, ba chóir b'fhéidir dul go dtí páirc eile, b'fhéidir Port Laoise nó mar sin. Yeah. I know beidh sé as baile ansin do Cill Dara, but ag an am céanna, ní, ní dóigh liom go bhfuil an páirc sin, an pháirc sin mór go leor. Ar fuair, ar, So, uh, ar fuair tú tuar na haimsire? Just dála an scéil. Níl 'fhios agam cad tá ag tarlú i dtaobh na haimsire de. Cad é, an bhfuil an scéal go dona? Bhuel, bhfuil fhios agat, tá teoiric agamsa. An dá chluiche gur chaill siad go tubaisteach i gcoinne Ciarraí agus Maigh Eo, bhí an aimsir go huafásach, ag stealladh báistí. So, meas tú bhfuil aon bunús leis mo theoiric? Ní dóigh liom é, but. No, ní dóigh liom go bhfuil bunús, mar bhí mé ag an gcluiche an tseachtain seo caite ar an gcnoc. Now, ní raibh tusa ann, de ghnáth téann tusa ann, ní raibh tú ann ar an lá sin. Yeah, is, is saighdiúir, is, bhfuil fhios agat, is saighdiúir samhraidh mé anois, tá mé ag éirí bog. Yeah, tá tú ag dul in aois. Tá, tá tú ag dul in aois. Agus ag éirí ró-bhog. Agus tá tú ag sabháil na bpinginí freisin. Bhuel, bhí an aimsir go hainnis, bhí, bhí sé, Yeah. agus an cluiche. Tá an ceart agat, an, an rud a bhí ann, bhí sé ar intinn agam dul go dtí na hardáin. Yeah. Ach, bhí, so, ní féidir ticéad a cheannach ag an ngeata, so caithfidh tú ticéad a cheannach roimh ré. Yeah. So eh so eh bhí mé eh tá tá tú in ann ticéad a cheannach ag Supervalu so tá Supervalu in aice liom i mBaile Bhailcín so Go maith. chuas suas ansin Yeah. ach bhí an eh machine briste Oh. so ní raibh siad in ann ticéad eh a thabhairt dom. So Yeah. mar sin chuaigh mé abhaile agus eh bhí mé liom féin ní raibh aon duine sa teach agus níl mé go maith ar na ríomhairí so anyway eh deireadh an scéil ná ní raibh mé in ann eh Oh. ticéad a cheannach ar an ríomhaire so Yeah. ach amháin ar Cnoc 16 mar ní raibh suíochán i gceist, uimhreacha i gceist. Yeah, So níl. nuair a bhíonn uimhreacha i gceist bíonn sé níos casta. Sea. So anyway chuaigh mé, so chuaigh mé isteach go dtí Cnoc 16 agus bhí sé ceart go leor, cheannaigh mé ticéad, €15 chosnaigh sé. Sin go Agus breá. chuaigh mé go dtí an cluiche. Conas Agus a bhí bhí mé an ar an atmaisféar gcnoc. ar an gcnoc? Raibh, raibh Yeah, daoine? bhí sé, bhí sé go maith ach amháin bhí, bhí beagáinín bréan de roinnt daoine. Now bhí gach duine ó Bhleá Cliath ann. Ní fhaca mé aon duine ó Mhaigh Eo ar an gcnoc. No, bhuel níl, níl cead acu. Ní raibh mé ag súil leis. Ní raibh mé ag súil Tá leis. cosc, níl, níl cead acu bheith ar an gcnoc. Níl. Yeah, níl, níl cead acu. No. Cosúil le an teach, an cuimhin leat, an bhfaca tú an cluiche sin idir Leeds agus Ní fhaca. agus Man United? No, Well, chuala tá mé sé faoi. scarán, tá, tá, yeah, tá, bhí sé nimhniúil ar fad, you know. Yeah. Tá, tá lucht leanta Leeds agus tá fuath an domhain acu ar a chéile, go háirithe Leeds. But anyway, but mar sin, but níl sé chomh dona sin. No, ah no, níl, níl. No, is féidir meascadh, tá, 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 tá siad in ann meascadh. Ah yeah, níl, níl an CLG, yeah, níl. No, but anyway, so nuair a bhí mé ar an cnoc, bhí sé fuar agus bhí sé salach agus gach rud. Fliuch, Ach, gach ach rud. amháin, ní raibh, i gcomparáid leis an lá dár gcionn nuair a bhí Ciarraí ag imirt i gCill Airne, bhí an aimsir go dona ar fad agus bhí, Bhí. bhí, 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 gálaí gaoithe ann. Ach i bPáirc an Chrócaigh, ok, bhí an aimsir salach agus bhí sé fuar, ach ag an am céanna, bhí sé ceart go leor, you know, ní, bhí sé réasúnta, mar a deirim. Agus mar a dúirt, mar a dúirt an té a dúirt, tá na coinníollacha mar an gcéanna don dhá fhoireann, so, you know, ní féidir leat. But, an rud a, An rud faoi Bleá Cliath, like, tá Dessie Farrell, an bainisteoir, tá job iontach mór le déanamh aige mar tá na himreoirí go léir, a lán de na himreoirí maithe, na na laochra móra, tá siad go léir imithe beagnach agus na daoine eile, tá siad dulta in aois. I mean, chonaic mé Jonny Cooper mar shampla, bhí seisean, tháinig seisean isteach sa dara leath Tháinig, yeah. in áit Ryan Basquel. Yeah. Now bhí Ryan Basquel, ní raibh sé ag imirt maith, but tháinig, nuair a chonaic mé Jonny Cooper agus ní raibh, in ann rith, bhí sé cosúil le asal ag rith timpeall, you know. Wow, So, nuair a bhíonn yeah. tú ag, agus bhí Maigh Eo an-mhaith ar fad, tá siad an-thapaidh agus tá foireann óg acu, tá Yeah. meascán ann agus tá taithí ann agus tá eh, eh, Tá siad, imreoirí óga ann. yeah. So tá painéal an-láidir Oh yeah. ag, ag Maigh Eo agus eh, cu- eh, ceapaim go bhfuil seans maith acu i mbliana, b'fhéidir, Craobh na hÉireann a bhuachan. Yeah, bhí mé Now, an-tógtha agus leo, but eh, Baile eh, Átha yeah, Cliath, yeah. yeah, tá siad go maith, tá siad Tá, an-thapaidh tá. agus tá siad fisiciúil agus tá siad, Tá siad in ann scóráil freisin. Yeah. Now níor scóráil siad an méid sin, ní bhfuair siad ach 2 11. Nuair a smaoiníonn tú air, agus fuair Baile Átha Cliath 12. So fuair fuair Bleá Cliath i bhfad cúilín cúilín sa bhreis ar Mhaigh Eo. Yeah, So but ní agus raibh an chuma ar an scéal go raibh the Dubs chun cúl a aimsiú. agus mise ag breathnú air. Nuair a fheiceann tú ar na tosaithe do Bhleá Cliath, I mean, Dean Rock mar shampla, scóráil sé 4 chúilín but gach ceann ó chic saor. So níor scóráil seisean ón imirt. An t-aon duine a d'imir go maith ná Kilkenny. Scóráil seisean 3 chúilín. Bíonn sé i gcónaí go maith, mar is gnách. Ach táimid ag brath an iomarca ar Ciarán Kilkenny anois agus tá a lán imreoirí nua tar éis teacht isteach agus níor chuala mé daoine cosúil le S McMahon agus daoine, you know. Yeah, well tá seisean go maith now, tá sin ann le tamall, tá sé go maith mar cosantóir. But tá an ceart agat, níl an. Sin an rud faoi sin, faoi an rud faoi na cosantóirí agus na, tá a lán imreoirí nua ag Baile Átha Cliath so tá taithí ag teastáil ag na himreoirí sin. So ní dóigh liom go mbeidh seans dá laghad acu Craobh na hÉireann a bhuachan. Beidh, now mar shampla, an tseachtain, ar an an deireadh seachtaine seo, ar an ar an Domhnach beidh siad ag imirt i gcoinne Cill Dara agus beidh beidh an cluiche sin go go han-mhaith ar fad mar mar tá tá Baile Átha Cliath ag bun na sraithe faoi láthair. Níl, tá 3 chluiche imeartha acu faoi láthair agus tá 3 tá 3 chluiche fágtha agus ar an ar an Domhnach beidh siad ag imirt Cill Dara. Now tá foireann láidir go leor ag Cill Dara agus so agus tá Cill Dara sa sa bhaile freisin. Is maith liom an fear ard atá acu, uimhir 14, ní cuimhin liom a ainm, Daniel Daniel Flynn, is it? Tá sé go maith. Daniel Flynn, yeah, oh, yeah, tá seisean an-mhaith ar fad. Is peileadóir an-mhaith ar fad. Bhí sé ag rith timpeall na páirce agus tá sé an-dheacair, you know, stop a chur leis. Déanfaidh sé scrios. Yeah, yeah. But so, Baile Átha Cliath as baile ar an Domhnach, n'fheadar, ní dóigh liom, ceapaim go mbeidh an bua ag Cill Dara. So meas tú, má chailleann siad, má chailleann the Dubs, bhfuil siad, bhfuil siad dícháilithe? Bhuel, tá 2 chluiche fágtha agus an dá chluiche sin beidh siad ag imirt i gcoinne Tír Eoghain agus i gcoinne Muineachán agus tá an dá chluiche sin as baile. So níl aon chluiche acu fágtha i bPáirc an Chrócaigh. Agus níl aon chluiche. Má chailleann siad ar an Domhnach, ceapaim féin, like, beidh sé an-dheacair ar fad ar an Ómaigh i gcoinne Ard, Ard, cad é, Tír Eoghain. Beidh sé an-dheacair ar fad ansin. Agus Muineachán. Mar is eol duit, Muineachán, tá siad láidir freisin, go háirithe sa bhaile. Tá siad, yeah. Tá, tá, yeah, ceapaim féin go bhfuil, go bhfuil siad i dtrioblóid. Oh, oh well. Agus seans maith go mbeidh siad dícháilithe i mbliana, you know. Wow, dochreidte. But, but anyway, an, an Domhnach seo, tá súil agam, b'fhéidir go mbeidh casadh ar an scéal agus b'fhéidir go mbeidh, go mbeidh an bua acu, b'fhéidir, seans go mbeidh an bua acu. Bhfuil tú ag cur aon, bhfuil tú ag dul go dtí an geallghlacadóir, cur cúpla pingin? No? Níl. No, no, níl mé sásta. Ceapaim, ceapaim féin go bhfuil Baile Átha Cliath, tá, mar a dúirt mé, an bainisteoir, tá sé ag tógáil foireann nua agus ceapaim féin go bhfuil siad lag go leor. Níl siad, agus b'fhéidir go bhfuil Cill Dara beagáinín níos fearr, tá tosaithe níos fearr ag Cill Dara agus tá bainisteoir ann, cad is ainm don bainisteoir arís? Oh, yeah, Glenn Ryan, Glenn, Glenn Ryan, tá an ceart agat, iar-chosantóir, yeah, bhí sé, oibre sé, yeah. Tá seisean go maith, yeah. Tá. Yeah, bhí sé go maith. So, oh well. I ndeireadh, i ndeireadh na dála, i ndeireadh, ag, ag deireadh an lae, ceapaim féin go mbeidh an bua ag Cill Dara. Okay. Now, tá iománaithe Bhaile Átha Cliath ag imirt freisin agus tá siad as baile agus tá siad ag imirt i Durlas Éile. Tá. Agus beidh cluiche maith ansin agus ceapaim, bhí mé ag féachaint ar iománaithe i mbliana agus ceapaim go bhfuil siad an-mhaith ar fad agus tá siad So meas tú gur, gur chóir dúinn go léir athrú go dtí na hiománaithe? agus fág an peil mar tá caillte. Creid nó ná creid, ceapaim go bhfuil seans ag na hiománaithe i mbliana. I mean, bhí siad ag imirt i gcoinne na Gaillimhe ansin ag tús na bliana agus bhí siad maith, do bhuaigh siad ar an bhfoireann. Now, tá fhios agam go raibh foireann na Gaillimhe lag, agus nach raibh siad, nach raibh gach duine ag imirt ar an lá. Ag an am céanna, Bhuel, is táimid, yeah, but táimid i tús na bliana, táimid i mí Feabhra, you know, Sa samhradh, is cluiche eile é an iomáint i lár an tsamhraidh. Yeah, but tá fhios agam é sin, but ag an am céanna, tá stíl imeartha Bhaile Átha Cliath san iomáint, tá siad go maith. Tá siad an-láidir, tá siad teann, tá siad díograiseach, tá siad, no, tá siad an-mhaith ar fad. Ceapaim féin go bhfuil siad go maith agus tá a lán daoine nua tar éis teacht isteach agus tá siad, tá painéal, you see, braitheann sé ar an bpainéal. Mar shampla, an Domhnach seo caite i bPáirc an Chrócaigh, You know, blianta ó shin bhí painéal, bhí daoine cosúil le McMenamin agus daoine eile, McCauley, bhí siad ag teacht isteach ón dtaobhlíne agus rinne siad difríocht ag deireadh an chluiche. But nuair a chonaic tú ar an oíche Dé Sathairn seo caite nuair a bhí na Dubs ag imirt sa bhaile i gcoinne i gcoinne Maigh Eo, nuair a thosaigh daoine ag teacht isteach cosúil le Jonny Cooper agus mar sin, níl an painéal céanna, níl aon duine ar ar an ar an dtaobhlíne. Níl aon duine ar an mbinse a dhéanfaidh difríocht, you know, agus níl na tosaithe acu. Now tá cúpla duine, Tá Costello gortaithe. Tá, agus Con O'Callaghan ar lár, yeah. Bíonn an fear sin i gcónaí gortaithe so n'fheadar an féidir brath air, you know. Yeah. Agus tá, is trua go bhfuil Paul Mannion imithe freisin, nach bhfuil sé sásta imirt imirt don chontae, you know. Yeah, sin Agus Jack, Jackie, Jack, Jack McCaffrey freisin, tá seisean imithe freisin. Well, yeah. So dá mba rud é go raibh an triúr sin ann agus ag imirt, Ceapaim go mbeidh, go ndéanfaidh sé difríocht, you know. Oh, cinnte, but fág. So, tá tusa ag rá go mbeidh an bua ag Cill Dara. So, caithfimid glacadh leis sin, you know. Caithfimid glacadh. Bhuel, bhfuil fhios a't, Pádraig, an, an fhoireann atá mise ag leanúint anois as seo amach ná Londain. An bhfaca tú foireann Londain? Yeah, bhí siad ag imirt i gcoinne Liatroim agus bhí an bua acu, yeah. Bhuaigh siad gach cluiche go dtí seo, tá siad ar fheabhas ar fad. Agus tá, bhfuil fhios a't, ní cuimhin liom now, tá cluiche ar an Domhnach, tá siadsan ag dul, thall. Tá sé, tá siad sa bhaile ar an, ar an Domhnach, níl fhios agam cé hiad. But tá siad ag déanamh éacht, you know, a bheith Oh yeah, iomaíocht, tá, yeah. yeah, tá, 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 tá siad ag imirt go maith, you know, agus tá Yeah. siad ag barr na sraithe, Yeah. eh, Roinn 4, ceapaim. Tá. Agus tá Liatroim ag imirt go maith freisin, Andy Moran, tá Andy Moran ina bhainisteoir ar Liatroim. So b'fhéidir Agus, go bhfuil eh, tá ré siad ag nua déanamh sa maith pheil. freisin. Tá gach rud athraithe. Well, an, well, tá rud éigin, tá, tá, eh, cúpla, Cúpla contae anois agus tá tá siad níos fearr i Yeah. mbliana measaim. Mar shampla, ceapaim go bhfuil Ard Mhacha go maith Oh agus tá tá. bainisteoir maith Yeah. acu, Tá. Kieran McGeeney. Yeah. Tá Cill Dara go maith agus tá bainisteoir maith acu, Glenn Yeah. Ryan. Agus. Agus tá Ard tá Tír Eoghain go maith. Now níl Agus. siad ag imirt go hiontach faoi láthair Ná déan but dearmad bhuaigh ar siad Ciarraí. anuraidh. So beidh siad Tá Ciarraí go maith agus tá Jack O'Connor tar éis teacht thar n-ais Oh go yeah. Ciarraí. So má fheiceann tú ar na foirne go léir, na foirne láidre go léir, tá bainisteoir, bainisteoirí maithe acu agus Tá. ní amháin go bhfuil siad maith, taithí ag na daoine sin, you know. Tá, Now tá. sin an, b'fhéidir Dessie Farrell, n'fheadar, caithfimid am a thabhairt do Dessie Farrell mar Ah yeah. níl, níl sé ach, eh, Yeah. níl sé ach tofa mar bhainisteoir. But ag an am céanna tá, tá job an-dheacair aige mar Tá. ní dóigh liom go bhfuil na himreoirí ann. Agus just rud amháin eile, just chun críoch a chur le gach rud, you know an cúl báire Evan Comerford? Yeah. Now, bhí, bhí mé ag caint le cara liom le déanaí i rith na seachtaine, Tommy, uh, now, is as uh, Maigh Eo, Tommy, agus bhí sé i nGleann, Okay. agus bhí seisean, ag- bhí mise ag caint faoi cúl báire uh, Evan Comerford, Yeah. mar bhí Stephen Cluxton sa chúl ar feadh 10 mbliana mar sin. Bhí. Ní- Actually, thosaigh, thosaigh, creid nó ná creid, thosaigh Stephen Cluxton ag imirt do Bleá Cliath i 2001 Whoa. agus chríochnaigh sé I bhfad anuraidh siar. nó b'fhéidir Yeah. 2 bhliain ó shin. So bhí sé ag imirt ar feadh tréimhse fhada. But An-fhada, an rud yeah. rud suimiúil, an rud a dúirt mo chara agus ceapaim go raibh an ceart aige mar bhí mise ag rá nach raibh aon taithí ag Evan Comerford fad a bhí Cluxton sa chúl Yeah. mar gach cluiche bhí Cluxton ag imirt. Bhí. So an rud an an smaoineamh a bhí ag mo chara ná chun dul timpeall air sin agus chun taithí a thabhairt do na do chúl, don dara cúl báire ná, say má bhíonn cluiche ann, mar shampla, nuair a bhí, nuair a bhí Cluxton ag imirt, nuair a bhí Bleá Cliath ag imirt, you know, nuair a thosaigh siad, say, well, Pat Gilroy, 2010 nó 2011, ok, bhí Cluxton sa chúl agus bhí sé ag imirt go maith agus bhí, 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 but an rud é, bhí a lán, lán cluichí agus ní raibh siad, bhí siad, bhí siad ag leath am, bhí siad críochnaithe. So cén fáth mar sin, Cén fáth Chuir mo dhuine ar an bpáirc, yeah, yeah. Nár chuireadar an cúl báire Sea, mar chun ionadaí taithí, isteach yeah, don chúl báire yeah, eile yeah. chun taithí a thabhairt don chúl báire Yeah, sin. sin So caithfidh smaoineamh. siad smaoineamh ar sin, you know, caithfidh Yeah. siad bheith ag smaoineamh ar an chéad ghlúin eile Yes. agus taithí a thabhairt don chéad ghlúin eile. Agus sin an rud Ah. atá tar éis tarlú do Bleá Cliath. Yeah. Tá an glúin, seanghlúin imithe agus an glúin nua, níl aon taithí acu. So caithfimid b'fhéidir fanacht ar feadh cúpla bliain go go mbeidh an taithí acu Oh, agus ansin cúpla bliain, b'fhéidir beidh ok. lá eile againn ansin. Bhuel, ar an nóta sin, Pádraig, tá, tá mé ag ceapadh go bhfuil an anailís cruinn ceart agatsa. Tá an scéal go léir agat. So. Yeah, well b'fhéidir, bhuel, an t-aon rud ná, ar an Domhnach, má bhíonn an bua ag Bleá Cliath Oof. ar Chill Dara i Yeah. Droichead Nua, Yeah. ceapaim, Cruthaíonn sé sin, mar a dúirt, bhí mé ag léamh alt le Joe Brolly agus dúirt sé Dublin haven't a clue. Sin an ceannteideal a bhí ann. Sin Ach tá an-láidir. súil agam go mbeidh bua ag ag Bleá Cliath ar an Domhnach i Mise gcoinne freisin. Chill Dara agus beidh beidh Joe Beidh beidh Joe what you call it Beidh Joe beidh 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 ubh ar aghaidh Joe Brolly. Beidh. Ok, Pádraig, listen, Alright, go raibh míle ok. maith agat as an comhrá. Bain taitneamh as an cluiche ar aon chuma. Bain taitneamh. Alright, go raibh maith agat. Right, Slán. slán, slán anois, go raibh maith agat, Pádraig.